বন্ধ করো। বন্ধ করো, বন্ধ করো। ভারত সরকার বন্ধ করো। Mizo Convention ni je leader no bo, bo dakti dakti no romoi phasi rinani wngthok, chwng naio. Tei ani sakha chini borok rok je ghonta ni bisingo chini justice manani bagwi Mizo Convention aro borok kwbangma butharkha. Aboni bagwino takhuk Biswajit hai khe chwng chini takhuk bukhuk butharjak baikha. Eba 21 tarikho chini Biswajit butharjakmani. Chwng tini 25 tarik November 2020, All Tripura o TPF ni bisingtwi khe 12 ghonta bon khaijakha. All Tripura o no tini strike choli tongo. Tini Khowai division ni wngwi chini Bodobil bazar o chwng tini strike khlaikha Khowai to Agartala route o. Tei chwng o jaga o Khowai division ni wngwi TPF bodol wngwi chwng tini o jaga o joto manjak phaibaikha. Chwng tini o jaga o strike khaimani karon hwnkha hwnkhe chini thanai 21 tarik November 2020, Kanchanpur ni je Nagorik Suraksha Moncho bai tei Mizo Convention borok miliwi andolon ni je chini Tripura haste ni je bwskango chini o jaga o je tongnai rok Bru settlement, borok nagorik hinwi borok tini andolon khlaiwi aro 21 tarikho chini takhuk Biswajit no kaisa fireman no borok butharkha tei oboni evidence video soho sara Tripura ni borok nukha. Aboni bagwi chwng TPF wngwi tini chwng tini strike khaikha. O jaga o chwng aboni Biswajit, takhuk Biswajit ni je butharjakmani, oporate butharjakmani, chwng oboni justice naio, oboni justice jototuk porjonto chwng mayasak porjonto chini mo movement choli tongnai. Tei o movement chwng tini salchaya chwng kwbangmano o 24 ghonta ni bisingo jodi no justice kunu declare khlaiya hwnkhe, kebo kok saya hwnkhe chwng chini movement chwng khwnabo wngwi mano, sonibo wngwi mano, chwng continue chini movement no chwng twlangwi thangnai. Aboni bagwi o jaga o ang koina sanani muchungo tini o jaga o Nagorik Suraksha Moncho, borok illegal immigrants, tei o jaga o Mizo Convention, borok sabo o jaga o, tini o jaga o borok je already Bru settlement no rinani bagwi kendro, rajyo sorkar, kendro sorkar, tei chini bubagra, tei chini o jaga o Bru leader, Bru leader tei Mizo leader naharwi tei Tripura hasteni joto dopharok gosiwi no tini o jaga o settlement rinani hinwi already declare rijak tei abo accord wngkha, tabuk sudu abo implement wngnani simi se baki. O implement khainani bagwi borokni tini o jaga o Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention miliwi tini obo hai khainani borokno sabo order rikha obo, sabo permission rikha. Tini o jaga chwng nukha je 21 tarikho je gothona wngwi thangmani je a jaga o already 144 jari ain rijak. O aino se borok tini maniyawi borok tini chini takhuk Biswajit no borok obo hai khe butharwi paikha. Phiyaba oboni bagwino ang sanani muchungo tini state, chini state government totally obo durbol, obo totally tam hinani selengma singsa. Tini o jaga o kwbangma borokni ainni bisingtwi kwbangma o jaga o prosason rijak tongo, phiyaba tini mungsa bini bono a jaga o thangwi kebo bada khainai kwrwi, kebo rokha khainai kwrwi. Tini phiyaba bo tini ainni borok, bo sadharanto borok ya, bo public borok ya, bo o jaga fire service on duty o tini bono obo hai khe butharwi mano. Aboni bagwino ang sanani muchungo tini obo hai service man no kaisa ainni borok no se borok tini obo hai khe hotta khaima kang khe chini Tiprasa tei chini bukung bara chini dopha, sadharanto public borokno butharwi, butharnani borok thani kichu ya. Aboni bagwino government, chini Tripura state government taratari obono initiative nahawi oboni bagwi justice dakti dakti no chwng naio, obono dakti dakti riya hwnkha khe chwng TPF ni rao khai tonglak, Tripura hasteni joto borok ni rao khai tongra. Aboni bagwino TPF ang jotono koinani muchungo chini Tripura hasteni joto chini Tiprasano koinani muchungo phaidi chwng aboni bagwino TPF rok chwng case rijak NRC no twiwi tei chini CAA no twiwi tei passport amendment no bill no twiwi. Phaidi chwng aboni bagwino Ang koyo tini Biswajit hai, chini takhuk Biswajit hai kwbangma 17 year o, 70 bosoro chini borok butharjakha, hajar hajar rape khaijakha, bujakha, tokjakha, kintu aboni justice kaisa phano tini si jora manya kho. Aboni bagwino chwng tini chini obono solution manani bagwino chini chwng TPF wngwi chwng case khlaikha NRC, o NRC dakti dakti no implement khaijaknani bagwi chwng jotono pal khe khorang ma tisanai, tei chwng joto Tripura hasteni chini takhuk tei bukhuk tongna ani sak kwlai rwna ang koyo. Phaidi nini ani hiyawi chwng ekta ekmatro chini solution tongo NRC, o jagani phatarni illegal phainaino oroni detect, delete, deport tei detain khaiwi borokno rohorma sak porjonto chini solution phaiya. Teibo butharjaknai. Tini Biswajitni evidence nugwi chwng video clip bo nugwi chini kha dulaijak. Phiyaba tini hajar hajar butharjaknai rok. Tini chwng nukha Jirania o chini takhuk Liton, Robi Liton song butharjakha. Teibo kwbangma tongo. Chini Khowai amchai rogo no kwbangma tongo. Telamura rogo kwbangma tongo. Sara Tripura gwnangwi obo hai khe butharjagwi tongo. Phiyaba tini chwng borokni evidence, bongni tam hinani video clip nukya bai chini khao aswk mukti kwlaimani phaiya. Phiyaba tini TPF ni wngwi chini mukti kwlaiman tongo, aboni bagwino chwng NRC case khlaiwi dakti dakti chini Tiprasano mwthangnani bagwi chwng mukto wngnani bagwi illegal immigrants ni yakni yoknani bagwi chwng NRC no dakti dakti no implement khainani bagwi chini choba chwng khlai tongo, continue abo khlai thangwi tongnai. Hambai. Khulumkha. Bumung tai? Chini hwnkha khe Patriotic Socio Political Organization, TPF. Hwnkhe chwng Khowai division, hwnkhe Nini bumung? Ang hwnkha hwnkhe Khowai division ni GS tei TPF ni ASC. Bumung? Rukesh Debbarma.